¡John Cena! Ay, no sé por qué me gusta tanto. John Cena! Ay, no sé, soy re boludo. Este es el peor, pero igual. Igual voy a poner otro. Mira, uno mejor. Soy bien. Esto es de un show más. Tarda mucho. Y una cosa. Y hasta aquí el video de hoy, probando los nuevos efectos de sonido. Bueno, también voy a hacer una serie de Dream Soccer Lounge. No sé por qué, pero quiero.